Predsjedatelj Skupštini tej humanitarnej organizaciji za pomoc rodičom i decom s ozokrevnima potrebami, otec Mihajlo Režak, pohvaljal postignuti rezultati i podzekoval na roboti po terašnjomu i požadal uspjeh novovybranomu predsjedateljovi i členom upravnog odboru. Nova predsjedateljka, vospitačka volonterka Silvija Kosanić zo Šidu. Od poterašnjih členov u upravi ostali Ksenija Krajcar, Jasminka Hornjak, Dimitrijević, poterašnja predsjedateljka, Vladimir Torma i Slavko Zahorjanski, Šitski zo Šidu. Za novoročni kračunski šveta obezpečeni 50 pakeciki, jak pomoc z humanitarnih organizacijog Evropske unije, a programu zo Židom razom porihtali členi amaterskog teatra Branislav Nušić. Pakeciki budu decom podeljeni na pijatok 26. decembra na 14 hodin u ih prostorijoh u ljetnje vladičeske rezidenciji.